sebab itu ayat amanu baiman wa amilus sholihat, amalnya soleh. Pasti ada amalus sholihat. Pasti ada itu. Nah, jadi kembali kepada tadi, bahwasanya dzurriyyat Muhammad Arsyad sampai ke berapapun, supaya perhatikan ilmu agama nang manfaat. Janganlah kita itu memikirakan pangkat. Jadikanlah diri kita urang nang tahu di hukum-hukum Allah, lahir dan batin, sah dan batal, haram dan halal. Kemudian amalkanlah nang wajib. Darah keluar banyak. Limbah sadar, Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kalau Rasulullah, Allahummahdi. Kalau Nabi Nuh, Allahummaghfir. Masih ada harapan lagi supaya nang menyakiti itu diampuni Allah. Kalunya diampuni, bertambah murid. Tuhan menyatakan tidak akan bertambah lagi. Terusnya ayat tadi, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Hai Nuh, bikinlah kelotok. Kelotok. Nah, inilah sejarah awal-awal tukang kayu. Sejarah. Kalau samalam sejarah awal-awal urang nang meruntuhi kubah-kubah Makkah, Madinah, dan di lain-lain tempat adalah Muhammad anak Abdul Wahhab. Daripada qarnis syaitan, artinya muttabi'u ra'yis syaitan. Nang bahwasanya orang Qoron dan Najd ini minta doakan kepada Rasulullah, Rasulullah mendoakan kepada urang Yaman dan Syam. Memohon lagi supaya didoakan, Nabi mengulangi doanya Yaman dan Syam. Syria. Mohon lagi yang ketiga, tetap Nabi mendoakan Yaman dan Syam. Najd tidak kena doanya Rasulullah. Karena Su Abdul Wahhab ini ada di dalamnya. Itu yang disebut Wahabi. Muhammad bin Abdul Wahhab, bangsa Qoron, Najd. Ini yang disebut dalam hadis Nabi, yamruqu minal Islam kama tamruqus sahmu minar ramiyah. Mereka membaca Quran itu dengan fasih, tapi keluar dari Islam sebagaimana keluar anak panah dari busurnya. Hari ini masalah Nabi Nuh alaihissalam. Kemudian Tuhan berjanji lawan Nabi Nuh bahwasanya ikam dan kulawarga ikam aku jamin salamat. Bah, imung Nabi Nuh. Tuntung baulah, rahat baulah. Baulah apa? Mambikin apa? Kelotok, ditawa-tawaakannya oleh kaumnya tadi. Baulah kelotok, banyu karing. Kemana menjalanakan? Ditawakannya. Kalau wayah ini kada jadi tetawaan lagi, bahkan jadi kebanggaan. Kelotok diandak di atas rangkaian motor pickup. Ya kah? Waktu ada nang keresmian-keresmian, apa, keresminan-keresminan tu, nang kaya kelotok bajalan, padahal motor di dalamnya. Ya kalo? Hah? Kada kelihatan supirannya, kada kelihatan, nang kaya kelotok ja bajalan. Bunyinya diulah-ulah, dok, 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 diulah-ulah. Ditawakannya anu sekarang sudah gagilaan. Mambikin kalotok percuma, menjalanakan di darat, bukan di laut. Nabi Nuh sakit hati karena manusia. Nabi itu kan manusia, rasul itu manusia, ada sifat kemanusiaan, ada jua sakit hatinya. Tuhuk banar sudah diapa-apai urang ini sampai nang kaini pulang, ulah kalotok ditawakan. Ujar Tuhan, "Hai Nuh, jawablah mereka itu. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun." Kalau sekarang kamu maulu-ulu kami, ikam cagarnya merasa hasilnya akibat ulu-uluan itu. Selesai baulah napa? Kelotok. Masuk dalam kelotok berataan nang tadi. Tatinggal si Kan'an, anak nang panuhanya, nang paling disayangi oleh Nabi Nuh, cantik urangnya. Harapan manggantiakan. Kadada. Kadada. Dilihat oleh Nabi Nuh, sekalinya asik bakawan-kawan. Nah, ini. Ini sebagai contoh lawan kita. Zaman nang sudah rusak, apabila urang anum bajauh dari urang tuhanya, ya kan? Mudah nang lain itu untuk maumbang-ambingkan. Ini supaya diperhatikan. Pabilanya jauh, nah itu maksudnya. Kemudian dipenderi oleh Nabi Nuh, "Eh, anakku Kan'an, cepat masuk ke dalam kelotok." Dijawab oleh Kan'an, "Bah, lamun banyu baah nini, bah, ulun tuha sudah, bapikir ja ulun dewasa. Ulun rami bakawan-kawanan." Nah, ini nah panyakitnya. Rami bakawal-kawalan, artinya suka bergaul. Kena lamun inya baah, banyu naik terus, ulun akan naik ke pucuk gunung lawan kawan-kawan ulun. Mustahil baah ini sampai limpat atas gunung tu, mustahil. Kada masuk akal. Nabi Nuh nini manyampaiakan, ujar Nabi Nuh, Tuhan madahakan lawan diaku, apabila kada tamasuk ka dalam kelotok sini, siapa aja di atas gunung, kenapakah, habis binasa cagarnya. Turut saja abah, nak ai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Qala la asimal yauma min amrillah illa man rahim, yaitu nang masuk dalam kelotok ini. Rahatan bapender-pender ini, gelombang datang saling ganalan. Wa hala bainahumal mauju. Mahalat antara Nabi Nuh dan Kan'an oleh gelombang tadi. Fakana, maka adalah ia si Kan'an di dalam ilmu Tuhan, minal mughraqin, minal kafirin, termasuk urang kafir. Artinya, apabila bakawal urang kafir, jadinya kafir jua. Ini diperkuat oleh hadis, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Siapa kawal kita, itulah cagarnya agama kita. Lamun di kitab-kitab tasawuf, beuntungnya sudah puluhan labih kitab tasawuf menyataakan zaman ke zaman. Komplit dalil Quran hadisnya. Di zaman 2000 ini sudah kadada urusan lagi lain pada kita ibadat saja lagi. Dunia itu sakadar sangu ibadat saja lagi. Tidak ada lagi lowongan waktu untuk kita bergaul. Itu menurut putusan di dalam beberapa kitab. Tinggal lagi taufiknya aja lagi. Artinya, kawakah makai, kadakah. Secara ringkas, kecuali perlu hanyar kita bapander, kecuali perlu hanyar keluar, kecuali perlu hanyar bakawal. Itu secara ringkas. Nabi Nuh di dalam kapal lalu bapander lawan Tuhan, "Ya Tuhan, ulun menuntut janji. Pian bajanji ulun dan anak buah ulun selamat. Kenapa Kanaan jadi kada selamat, jadi karam?" Karam. Nabi Nuh. Nah, ini syahidnya nang paling penting berhubungan dengan nang kita bicarakan ini. "Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Kanaan itu bukan lagi nasab ikam, bukan lagi turunan ikam. Yang memutuskan nasab itu amalnya tidak soleh. Seandainya amalnya baik, tetap namanya anak engkau. Karena amalnya lain dari engkau, bukan anak engkau. Ya kan? Oleh sebab itu ayat amanu baiman wa amilus solihat, amalnya soleh. Pasti ada amalus solihat. Pasti ada. Nah, jadi kembali kepada tadi, bahwasanya dzurriyyat Muhammad Arsyad sampai ke berapapun, supaya perhatikan ilmu agama nang manfaat. Janganlah kita itu memikirkan pangkat. Jadikanlah diri kita urang nang tahu di hukum-hukum Allah, lahir dan batin, sah dan batal, haram dan halal. Kemudian amalkanlah nang wajib, kemudian nang sunat. Usaha carilah sakadar, bahuma kah, bakebun kah, mencari kayu kah, bajual, dan selainnya, sakadar. Untuk sangu menuntut ilmu dan baibadat tadi. Sebab apabilanya kita itu tadi menuntut ilmu, tahu kita lawan Nabi. Sebab Nabi itu kada meninggali kecuali ilmu. Bukan Nabi Muhammad aja, seluruh apa? Seluruh nabi-nabi. Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrasul ilma. Faman akhadahu faqad akhadha bihadzin wafir. Bahwa seluruh nabi-nabi tidak ada meninggali pusaka harta benda, tetapi mereka mempusakaakan kepada kulawarga dan umatnya ilmu yang manfaat. Maka barang siapa memperoleh ilmu yang manfaat itu, maka ia mendapat bahagian yang tidak ada kekurangan. Sempurna artinya. Nah, kalau kita lihat dalam sejarah dzurriyyat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, mulai dari beliau dan bini-bini beliau, istri, nang tertulis istri beliau 11, nang kada tertulis sisanya, jumlah 41 setiap suku. Semua istrinya dan anaknya, semua laki-laki, bini-bini, cucunya bini-bini, laki-laki, ulama, wali, jagau. Beliau, bini, anak, cucu, buyut. Turun ka intah sudah balain. Balain sudah. Ada nang kamari, ada nang kamari, ada nang kamari, lain sudah. Perubahan. Ayatnya sudah ada, fabihudahum muqtadih. Nang dudi ini harus mencontoh riwayat nang terdahulu. Ilmu falak aja kada ada lagi sudah di sini. Habis sudah. Mana ada? Ilmu hisab, lamun ilmu maisap memang banyak yang bisa. Faraid, hah? Qiraat, usul hadis, usul fikih, usul tafsir. Nah, nang diacung-acungakan silsilah. Nah, di sini timbul fakhar, timbul gurur. Nang ujar Habib Abdullah Al-Haddad, "Wala taghtarra bin nasbi." Jangan tertipu dengan turunan. Lima sahha, karena hadisnya sahih. Min amrihi sallallahu alaihi wasallam bidzalik, Rasulullah manggawi dan menyuruh dengan cara nang tadi. Memasukkan ke hidung dengan bakakumur, dengan memakai tiga kali mencibuk banyunya, setiap kali mencibuk dibagi dua. Untuk kakumur sebahagian, untuk masukkan air ke hidung sebahagian. Wa yahsulu aslus sunnati bil fadli, bil fasli minta. Dan hasillah pahala. Aslu di sini maknanya pahala. Hasil pahala sunat dengan mentafsilkan, bukan mengumpulkan. Arti tafsil nang kaya apa? Limbahnya kita mencibuk secibukan, dipakai semuanya untuk kakumur. Buang. Mencibuk pulang sekali. Ya kan? Hanyar masukkan air ke hidung, paus pulang. Cibuk pulang sekali gasan bakakumur. Cibuk pulang gasan apa, masukkan ke hidung. Itu pasal boleh aja itu. Artinya pahala sunat dapat. Cuma afdolnya nang kada dapat. Afdolnya nang kada dapat. Istilah urang dagang, apabila harga murah dengan nang larang, katuju nang apa? Urang nang jadi mamakai rentan lawan bunga tah. Kanapa? Karena tujuannya banyak mendapat hasil. Mautangi banih waktu handak batanam sebelek, bayarnya limbah panen 10. Berapa anunya? Tambahannya? Sembilan. Karena memandang labihannya banyak, hakun. Iya kalo? Iya kah? Kada tapikirakan lamun si padi ini kada dimakan bilalang. Amunnya dimakan bilalang, jangan nak membayar utang 10, sebuting itu aja kada terbayar. Buktinya, jangan nak membayar bunganya, abah membayar nang asalnya, bunganya aja sasar bertambah saban tahun. Bujur kada? Bujur kada? Jadi gunanya kita sekolah ke situ kemari itu mana gunanya? Gunanya itu mana? Nang ujar kita handak baujung sekalinya sekolah kita ini kenapa hasilnya? Manfaat kah mudarat kah? Ujar urang Madura, mampangat kah mudarat kah? Hah? Iya nang ujar Allah Ta'ala nitu sudah, riba itu mahabisakan duit nang ada. Modal nang ada tu habis. Nyata manusia katuju aja lagi begawi riba nitu. Nang sudah nyata-nyata Tuhan madakan mahabisakan nang ada. Buktinya nang habis-habis banyak jua sudah. Masih aja lagi, masih aja lagi. Lamun Guru Masdar ta bisi paung bagus-bagus, Abah Haset ni handak bautang lawan Masdar. Sebelet bayar 10, jar Abah Haset, rugi unda. Lalu Abah Haset kada mau bautang lawan Masdar, ujar Guru Dari, bautang lawan aku aja, Set ai. Mun bautang lawan aku, sebelet kena bayar sebelet jua. Abah Haset bautang ke mana? Kaya Guru Dari. Karena Abah Haset ni baakal ngarannya. Lamun sudah ada aja nang utang 1000 bayar 1000, utang 1000 bayar 10, hokon nang bayar 10 jua. Itu ngarannya akal hilang. Kada takuni aja tah handak rugi kah, handak baujung kah. Ni kita ni krisis ni bukan krisis duit kurang lebih, krisis duit kurang lebih, krisis tuan guru nang paling berat tau kah ikam. Idza matal alim salumal Islam sulmatan la yasudduha syai'un ba'daha abadan. Apabila seorang guru mati, Islam itu bungkas kada kawa ditambal lagi. Artinya tidak ada gantinya lagi. Kada ada gantinya lagi. Senonohan gantinya ada, hati masyarakat kada tertarik. Ya. Hah? Ada urangnya, talinganya kada mendangar, matanya kada melihat, tangannya pagat, batisnya pagat jua. Sekali mengaji, ya Allah, kaya Abdul Basit, Abdul Samad. Manusia samunyaan mencocorkan air mata, menangis suaranya. Bagus banar. Padahal kalau dilihat urangnya kada menarik-narik, tapi suaranya nang menarik banar. Tasma'u bil muaidi khairun laka min antara. Tapi ada jua urang nang, ya Allah, rupawan, tapi suaranya nang kaya kambing kadinginan. Hati masyarakat ini lain. Maka nang perlu masyarakat, ya kalo? Ya kalo? Masyarakat nang perlu. Sekira masyarakat ini mendangar lalu paham. Nang paham nitu nang kasih. Amun urangnya kada kasih, kada mau paham lawan pender urang. Ni mahajatakan nang bapender itu dikasihi oleh si nang mendangar. Ini sudah krisis kita nih, urangnya nih krisis sudah. Bahari tiap-tiap di sekolahan mengaji. Rumah guru itu rumah guru nang mana aja kadada puangnya. Malam, siang, ada aja nang datang ke rumah guru. Membaca di rumah guru, masing-masing rumah guru nitu hibak lawan batu kapur. Rumah guru tu hibak lawan batu kapur, ada nang rumahnya halus banar. Batu kapur hibak di rumah tu. Belajar sorof, fa'ala yaf'ilu fa'lan, fahuwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun dimafa'ulun. Daraba yadribu darban, fahuwa daribun, wa dzaka madrubun dimafa'ibun. Jadi keraton ada ibun bahari. Ada Pasiangan ada ibun ngarannya. Anak Tundi Najir. Hah? Ada di situ kena pulang belajar ini mad muttasil, ini mad jaiz, ini mad wajib. Ini mad lazim. Nah, ada nang sikung pulang ditakuni, ini mad napa ngarannya? Kada kawa babunyi. Mad, badiam ya. Abahnya Lajim, mun manyambat lajim tasambati kuitan sorong jua kada kawa. Balajar tajwid pulang di rumah guru sini. Lalu baobah. Nini gurunya maunjun, nini gurunya ka kabun, nini gurunya garing, nini gurunya haur, nini gurunya bagawi di kantor, jadi kepala, jadi anu kan, anggota DPR, nini gurunya di anu, lalu kadada lagi nang malajari di kampungan. Sakadar balajar di sekolahan haja. Di sekolahan ini pulang pukul 9 hanyar balajar. Hari Ahad pere karena gurunya seruan semuanya. Macam apa nih caranya? Jadi lalu sorofnya kada bisa, nahunya kada bisa. Lamun sorof lawan nahu nih kada bisa, dimapa handak mambaca kitab gundul? Guru Hudari ini malajari sorof lawan nahu, mun sudah nang kuhul-kuhul batuk nene. Bah anu siup, Guru Hudari ini mana siup ya kalo lah. Iya, kasihan. Obatnya kada ada lain, banyu angat aja sidin. Banyak ulun kinumi banyu angat yang sigar ulun ya. Jadi jar ulun lamun kawa aja nginum banyu lagi kada mati. Mahnya kuat banar nih, mahnya, mah. Maharu-haru. Parut tuh maharu-haru. Angin ini kenapa? Umur berapa garang sudah Guru Hudari? Ada ke 17? Wan? Wan? Hah? 64. Uma tuha pada Nabi. 64, Nabi 63 aja. Disuruh membaca nahu lawan sorof. Kada kawa lagi, kada kawa. Guru Rahmat, ngaran sidin Rahmat Hati jua. Dimapa handak malajari di rumah lagi, kawa kah pian? Kada kawa. Cucu sudah, cucu ibu raput ya kalo. Nah, itulah keadaan nih, krisis kita nih, sudah krisis. Mun bangsa mutalaah sarongonan di rumah, dada harapan. Bahari urang mutalaah, mangaji, kadada waktu nang pere kecuali gawian di rumah. Bulik ke rumah nah basasapu, bulik ke rumah bakakarik, bulik ke rumah maisi lampu, bulik ke rumah maisi itajo. Nah, itu. Itu gawian. Mbah itu belajar. Malam itu jua. Waktu tu diisii, nang umanya menjaga, abahnya menjaga. Kada boleh tabuang-buang. Ada jua nang bola tangkis bahari. Kananak nah, bola tangkis. Nang diulah bolanya bigi getah. Bigi getah dipecah, kan ada kalo isinya itu. Nah, dicucuk lawan napa? Bulu ayam. Ini ayam, ini ayam nang sudah mati, ayam tamati. Pakasnya diburubuti ulang kalu bulunya itu, dikaringakan, cucuk ai lah. Lima kah, tiga aja kah, cucuk situ. Diikat ai tu nah lawan gatah. Gatahnya gatah deresan. Nang ngaran sarongonan main, kadada kawal, paksa tawing. Raketnya nitu kada nyaman urang wayah ini pang eh. Kampion nitu. Raketnya tahu kah? Hah? Papan. Papan diulah. Handak panjang, handak handap. Main sarongonan nah di tawing. Abahnya malihat, bah jar abahnya buang waktu aja nini. Abahnya sekolah nang anak tadi, abahnya batahan dulu. Bak dipangga-pangga sidin lawan parang. Handak sidin di atang. Dari pilik mencari anak olahraga nih. Napa nang nyawa cari? Tapakan kah? Nggih. Sini nah, tapakan nyawa. Unda nyimpannya kah, nyurek. Kanapa jadi hancur, Bah? Baik nang kaini gasan bamasak daripada nitu nyawa malapari parut aja. Ini urang abah menjaga anaknya supaya jangan waktu terbuang-buang. Anak ni tulak pulang ke rumah guru, dilihati arwah bapa jam berapa tulak, jam sekian. Kira-kira ke rumah guru tu 5 menit. Hanyar nang anak tu duduk di wadah guru dalam rumah, abahnya sudah ada di hadapan rumah. Tiap-tiap guru bahari ada tukang jaga di hadapan rumah. Tu sabaharian sudah. Mesti ada guru-guru tu nang jaga di hadapan rumah tu. Jadi abahnya si kananaknya ni batakun lawan nang tukang jaga, "Adakah anakku di sini?" "Ada." "Lawan siapa inya?" "Lawan si anu." "Hiih." Lihati sandal anak ada jua, pas sudah nih, dalilnya pas. Bulik ke rumah. Kada mau guring nang abah, pilik-pilik mata. Datang nang anak membukai nang kuitan, lihati jam, jam sekian datangnya. Bisukan nang abah datang ke wadah kawalnya tadi. "Ikam malam tadi lawan anakku kah ke rumah guru anu?" "Inggih." "Buliknya beimbai kah?" "Beimbai." "Pukul berapa buliknya?" "Pukul 11." Sedangkan anak datangnya pukul 12 ke rumah. Katahuan sudah singgah di lain sejam. Ya sudah. Subuh lo ditakuni. "Nyawa malam tadi pukul berapa bulik datang ke guru?" "Ulun langsung aja bulik." Bujur-bujur, bujur-bujur, pada bujur-bujurnya. Kada kawa jua anak polis, katahuan abah jua. Ya tidak abah kiau kawalnya tadi. Jara kaburit-burit kada balik lagi. Mbah datang ke rumah guru langsung bulik ke rumah aja. Nang sikungnya lain pulang. Mbah datang mangaji ke guru pukul 10, buliknya pukul 11. Nang abah ni kenapa jadi bulik pukul 11? Nang sudah pukul 10 aja bulik. Ini pukul 11. Lalu diitihi nang abah. Ada urang begerumbung tu nah, belampu. Lampu setrongkeng begerumbung. Lihati ada anak di situ nonton urang main kuntau. Ini pang jar abah nih. Samalaman lihatakan sidin aja. Malam nang ketiga kada tahan lagi. Pak bulik ke rumah, nang abah membuka lawang. Begitu membuka lawang nang abah, pak membuka lawang, nah, nang abah. Ini kada sasunduk lawang kada. Ini kakarik. Tar, kakarik naik ke atas. Nah, ini. Lepas. Tar ke bawah. Lepas pulang. Dar ke higa. Nah. Nah. Lepas pulang. Itu dihantam abahnya. Kena ya. Ta'alim nang abah kuntau. Ujar abah, lamun urusan kuntau kada usah belajar lawan lain, unda bisa aja kena, tapi kena dulu tu bedudi. Nang penting ni dulu nah baca kitab nih bisa nang gundul nih. Gampang aja nih tu. Kuntau nang paling hebat jar arwah bapak, bukah laju-laju. An urang bahari, napa tia jadi anak. Mun abahnya pang mati badahulu, umanya nang mandangar. Nah, jadi umanya tahu atau kainya tadudi mati, kainya nang tahu. Nang kaya ini caranya mamimpin cucu sebagai ganti almarhum abahnya. Nang kaya ini caranya mamimpin anak. Umanya nah ganti napa, abahnya mati badahulu. Mbah lamun abahnya mati, pada kainya lawan umanya. Nang lain napa lagi? Duit ditinggali sudah. Gasan inya sekolah. Sangu tanah ditinggali sudah. Duit cagar beurah rumah ada, cagar tulak haji ada, cagar kawin ada. Sudah, nah, bapak-pak ditinggali sudah. Tahan saumur Golip, tahan 70 tahun kada bacacarian anak. Sebab itu Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan tuh sudah diamalakan oleh abahnya. Menyiapakan untuk anaknya, jangan sampai limbah mati abahnya, anaknya itu menerima bantuan dari murid-murid abahnya almarhum. Karena abahnya dalam kubur malu dan sungkan. Terserah lawan kainya aja, lawan nininya, lawan umanya lagi. Nang kaya apa mimpin, mau kah ka agama kada kah? Bi an yatamadmada ini taswir bagi fasli tadi. Bi salasi ghurufatin, summa yastansyiqu bi salasi ghurufatin. Au yatamadmada bisa salasan min ghurufatin, summa yastansyiqa salasan min ghurufatin. Atawa mintu nang ngaran pasal nih. Tiga kali mencibuk cagar bakumur, tiga kali gasan masukkan ke hidung, cukup aja sudah tuh. Atawa bakakumur tiga kali, sacibukan banyunya diulah tiga kali. Lalu sacibukan pulang, diulah tiga kali cagar masukkan air ke hidung, jadi jua. Artinya pahala dapat aja, tapi kada afdol. Artinya kada persis seperti Rasul. Nah, nang persisnya ini, nang fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nah, pabila urang maikut Nabi, pasti dapat karamat. Itu Hadramaut ikam mamimpin kananak bininya, laki-lakinya nang seperti Rasulullah inya memimpin. Oleh sebab itu tidak ada bini-bini laki-laki Hadramaut nang kada wali, wali berataan. Dan kejam, pimpinan itu kejam. Cuma urang banyak kada tahan. Banyak kada tahan, bah, mun patuh nang makan nasi samin, nasi kuning saban bisukan, nasi salik seminggu dua kali, tulak ka Hadramaut mangaji. Rote nang dimakan, rote lawan banyu dingin. Urang patuh nasi. Ampun, baik bulik aja sudah. Nah, batapas sorang, mamasak sorang, nuang banyu sorang di sini. Ya. Bangun pukul 2, dah kada bangun, sudah. Dua buting tungkat nang patah. Tungkat dua patah, kadanya nang dikatik talinga mintu aja, patah tungkat. Paksa pukul 2 bangun. Latihan apa? Nah, sikap-sikap jadi gitu urang. Wa hadhihi, barmula nang kedua nih, nang mana tadi? Sacibukan nih. Sacibukan diulah, diulah napa? Tiga kali bakakumur, kamudian sacibukan pulang diulah tiga kali masukkan air ka hidung, lawan nang dahulu tadi, nang sacibukan sakali bakakumur, sakali pulang cibuk, sakali bakakumur, sakali cibuk, sakali kumur, lalu sakali pulang bacibuk. Untuk napa? Ka hidung, sakali pulang, sakali pulang. Nang dahulu tadi kan anam cibuk. Nang dulu ini tiga aja. Maka nang tiga ini afdalu, tabanyak pahala daripada nang anam cibuk. Walaupun dua-duanya ini kada seperti Nabi. Sebab faslun bukan jam'un. Nah, dimapa ikam manandai nang wa hadhihi ta? Wa hadhihi as-saniyah minas sintain. Mintu, ya kah? Minal fasli. Mintu tadabitan di pinggir ta. Wa in kanatil ula, sakalipun nang anam cibukan tadi, Anzofa, lebih membersihkan, ya kalo. Baenam kali bersih kada? Nah, ini tiga aja. Tapi afdol nang tiga ini. Kenapa? Karena banyu memakai sedikit. Sini bintangannya. Nah. Wa afhama atfuhu bi summa. Ada kalu summa. Summa yastansyiqu ada kalu. Nah, anna tartib baina ghaslil kaffain wal madmadati wal istinsyaq mustahabbun. La mustahab. Bahwasanya susunan antara membasuh dua telapak tangan dulu, hanyar memasukkan air ke hidung dan apa, bakakumur dan masukkan air ke hidung, itu mustahabbun. Napa arti mustahabbun? Yaitu syarat pada dibilang sunat. Mustahab itu syarat pada dibilang sunat. Artinya, apabila kada betertib, maka sunat tepaling. Sunat tepaling. Bah, mun tepaling basunat, dimapa ikam? Nang dua bigi nitu nang ditatak, tepaling ngarannya. Itu ham. Karangan Hadramaut, summa nitu aja ada artinya gitu lah. Pabila kada baatur, pahala sunat hilang. Jadi makna mustahabbun itu syartun fil i'tidad bidzalika. Artinya menjadi syarat pada dibilang pahala sunat. La mustahabbun, bukan hukumnya sunat. Tapi pabila kada baatur nang kaya itu, maka lepas pahala sunat. Paham kata? Fama taqaddam an mahallih laghwun. Lalu apabila sudah tertib nang kaya itu, mustahab. Pabila nang kada batertib, itu hukumnya lagu. Artinya kadada pahala. Falau ata bil istinsyaq ma'al madmadah, jikalau inya memasukkan ke hidung beimbai lawan bakakumur, tadahulu nang mana? Hidung dulu, hanyar kakumur, ya kalo. Nah, au qaddamahu alaiha. Nah, atawa mandahuluakan bakakumur daripada masukkan ke hidung. Awiqtasara alaihi, atawa misalnya inya handak bamasukkan air ke hidung aja, bakakumur kada. Lam yuhsab, maka tidak diberi pahala. Sabab itu kadada nurut Nabi lalu lah. Walau qaddamaha, jikalau inya mendahuluakan akan madmadah. Ala ghuslil kaffain, atas napa? Membasuh dua telapak tangan. Husiba, dihitunglah ia, ia telapak tangan aja. Jadi telapak tangan aja nang bapahala. Ya kan? Si nang bakakumurnya dunahuma. Bakakumur lawan masukkan hidung kada dapat pahala sebab tertib tatinggal. Tapi alal mu'tamad jariyan, alal mu'tamad itu ala kepada si jariyan nang dibuang. Berlaku atas kaul nang mu'tamad. Artinya namun kaul nang daif kada jadi masalah, ya kan? Wal afdalu. Nah, ada lagi menambahi pahala. Al mubalaghatu fihima. Nah, itu bahimat pada kakumur dan masukkan ke hidung. Bahimat. Apa arti bahimat? Bi an yuballigha bil ma'i fil madmadah ila aqsal hanaki wa wajhayil asnani wal litsati ma'a imraril usbu'il yusra ala dzalika. Yaitu bahwa ia menyampaikan banyu kalu waktu bakakumur sampai kepada penghabisan rakungan. Sampai pahabisan rakungan sini nah. Banyunya sampaiakan sini. Iya nang rajin nang batalungak tah. Nah, itu sampai kemari hanyar ya. Nah, diluakakan. Itu nang paling banyak banar pahalanya. Saapa ada sedikit nitu nah. Munnya mati rahatan nitu, mati rahatan mangarja napa? Sunat. Jadi ngarannya mati rahatan mangarja menurut Nabi, bukan mati rahatan basunat. Maka nang kita harapakan kan, Allahumma tawaffana fi ibadatik. Ulun minta mati di dalam rahatan baibadah. Wa jihadin fi sabilik, rahatan menuntut ilmu atau rahatan baibadat tadi. Fi ibadatik wa jihadin fi sabilik. Itu nang kita pinta lawan Tuhan. Matinya barang aja di atas tilam kali mana. Nah, cuma rahatan nang rahatan baibadat tah matinya. Wa wajhail asnan, dan dikenaakan jua dua muha asnan. Tahukah asnan? Gigi. Wal lisat, tahukah lisat? Gusi. Ma'a imra'il usbu'il yusra, serta artinya menjalanakan jariji tangan kiri ala dalik, atas asnan dan lisat tadi. Paham kah? Artinya sambil bakumur-kumur, sambil nang jariji. Wa fil istinsaq, ataf kepada fil madmadah. Bitas'idin napasi ilal khaisyumi min ghairi istiqsa'in. Dengan menaikakan hinak sampai ke haisyum, tapi jangan habis-habisan menaikakan hinaknya. Artinya menarik napas jangan sampai habis. Jadi waktu itu nah. Tapi jangan habis menaikakan napasnya, mun habis termasuk lalu banyu ke sini, kesadakan. Itu ngarannya mubalaghah fil istinsyaq. Pahalanya gonol banar. Li'alla yasira su'utan, supaya jangan ngarannya menjadi bahingut-hingutan. Itu ngarannya bahingutan. Masuk kemari bahingut-hingutan ngarannya, kada masukan ke hidung lagi ngarannya itu, lain ngaran sudah tu, baubah ngarannya. Ma'a idkhalil usbu'il yusra, serta memasukkan anak jari nang kiri. Nah, jadi anak jari nang kiri, jariji nang kiri, masukakan ke lubang hidung. Nah, tapi nang kiri ini mambuangi tahi hidung, karak hidung. Ninya lah liyuzila ma fihi min adan, supaya mambuangi ia dengan tangan jerijinya tadi akan nang mangganggu di lantang hidung, yaitu karak hidung. Bersih kada jadinya? Oleh sebab itu agama Islam agama bersih, agama suci. Tapi hadza, nah ini, ya kah? Hadza ayal mazkur minal mubalaghah. Hadza hadzal mazkur minal mubalaghah. Bermula nang bahimat bakakumur tadi lawan masuk itu tadi li ghairi shaimi, bagi urang nang bukan puasa. Nah, ini dijaga, lamun urang puasa liurnya ini. Salajur nginum. Ya kah? Ini ada artinya li ghairis shaimi. Amma shaimu fatukrahu lahul mubalaghatu fihima. Amun urang puasa dimakruhkan bagi kaduanya, baginya anu oleh bahimat nang tadi. Khasyatal iftar, takutan kalu pina batal udunya. Habis sudah. Kemudian sambung lagi. Wa taslisu kullin minal ghusli wal mashi wat takhlili. Pabila ghusli basuhan, pabila ghusli mandi. Hati-hati, ini kita balum bicara mandi, balum. Dan manigai tiap-tiap daripada basuh dan sapu dan menyalat-nyalati. Tiga kali nitu hukumnya sunat pulang. Ya kah? Artinya gawian apa? Rasulullah. Waddalki, napa? Bakusuk. Bakusuk. Ya kam muha tadi kusuk, muha tadi kusuk, imbahnya basuh muha sekali kusuk banyu tadi. Basuh pulang sekali kusukakan, basuh pulang ketiga kusukakan. Tangan pang kusuk. Nah, itu mengusuk nitu tiga kali jua mengusuk nitu sunat jua. Wassiwaki, nah itu basikat gigi tiga kali jua. Nah, ini. Wadzikri, jangan wadzakari, ini kan ada masalah ini kita. Wadzikri artinya bacaan, ya kah? Nah, itu tiga kali jua. Mana bacaannya? Kat tasmiyah, membaca bismillahirrahmanirrahim tiga kali. Hanyar unda dangar jar. Nang sudah unda jar bismillah sekali aja, sekalinya sunat tiga kali lah. Nabi Muhammad tiga kali lah. Hiih, ma, alhamdulillah panjang umur unda jar. Berkat pada dangar kah? Ada tambahannya. Tiga kali baca bismillahirrahmanirrahimnya. Lamun bah lawas banar jar, mustinya mati. Mati baca bismillah bagus kada? Tapi nini nang babismillah nini lamun di dalam jeding atau di luar jeding. Lamun jedingnya itu sebuting lawang aja, sebuting lawang, di situ ada takaian cagar bakamih behera, ada di situ cagar baudu. Maka hukumnya tempat nitu ngarannya jamban. Nah, ini hati-hati nih. Tapi kalau di halat, nah di sini cagar behera, di sini cagar mandi dan baudu, boleh di tempat di sini kita membaca bismillah. Kalunya kada halatan itu, berarti samunyaan tu ngarannya jamban, haram baca bismillah di situ. Kecuali dengan hati. Ini mesti dijaga nih, kalau orang bisi jeding nih. Jadi teman nang napa? Teman nang takaian daripada pauduan. Munnya dikumpulakan tu kalahnya. Menang si tahi tu, baunya pengharat jua tahi tu. Ya kah? Ini pentingnya nih kalau ya banyak masuk bismillah kalau kali. Kada tahu nang ini nang hukumnya napa jamban, membaca bismillah jamban haram. Handak ngarja nang sunat sekalinya. Nah, itu supaya diperhatiakan jua. Larang ilmu ya kalo. Nah. Wa du'ai, baca doa imbah tuntung baudu ya kah? Tiga kali jua ya kah? Nah, itu. Habis sudah. Kanapa jadi tiga kali, tiga kali itu sunat? Lil ittiba. Karena pertama Nabi menggawi, nang kedua Nabi menyuruh. Ya kah? Fi aksari dalik, pada kabanyakan nang lain. Nang sadikit pang, nang sadikit dikias lawan nang banyak. Mintu artinya. Nah, lalu ragu-ragu, tiga kah dua kah, tiga kah dua kah, tiga kah dua kah. Membasuh nih, menyapu nih, tiga kah dua kah, ambil nang sedikit. Nang sedikit tu yakin. Napa nang sadikit? Dua. Tambah lagi napa? Nah, tambah sekali lagi. Ya kah? Nah, itu. Wujuban fil wajib wa nadban fil mandub. Wajib pada nang wajib, sunat pada nang sunat. Artinya maambil dengan nang yakin tadi. Urang ragu-ragu, maka ambil nang yakin, yaitu nang kurang. Sama ada pakarjaan wajib, sama ada pakarjaan sunat. Sumbahyang kita rasa-rasa ampat, sumbahyang isya rasa-rasa tiga, ambil nang yakin, yaitu tiga, bediri kita. Habis ya sudah, tambah. Tambah lagi sarakaat, napa ragu-ragu. Lamun baimam-imaman jua, imbahnya badiri, subhanallah, jar imam, jar makmum, ya kalo, nah lakas-lakas bahantak aja sudah. Artinya lagu hantak. Sebab si makmum nang di balakang, nang di balakang nini, Nang di belakang imam ini nang mesti alim, banyalah imam tersalah, subhanallah. Artinya labihan, lu bahantak aja imam ini. Lamun imamnya kada paham jua, subhanallah ujar makmum nang di belakangnya. Kenapa unda? Nah ya, batal lah sudah. Ada guru saman maumpamakan minta nut tertinggal. Jadi mbah nyapak Allah, sami Allah liman hamidah, Allahu Akbar. Ujar si makmum tanya, "Tuan guru, bakunut," jar. Mana aku guru saman tah. Kalau guru saman gitu, "Tuan guru, bakunut." Pada batal. Urang lamun babinian tu sidin mintu aja nah. Artinya salah tah imam tah. Lamun lalakian, subhanallah. Minta. Sidin belajar. Jangan ja sidin banyak. "Tuan guru kada bakunut." Batal ai lalu. Guru saman tah. Kesian aja. Guru saman tu sampai keluar darah di muntung ikam. Artinya napa tah? Mun keluar darah di muntung napa tah? Paru-paru. Kebanyakan maajar nih suara. Tahu lah ikam. Ada kita nih paru-paru jua kebanyakan berokok. Alih hisap. Cucuk aja mun mati syahid sidin ya kalo. Hi, cucuk aja. Dasar urang mah dasar maka lillahi ta'ala banar. Lillahi ta'ala banar urang mah ikhlas banar. Murid dibari makani adalah urang kaitu. Dilajari, dinasihati, dibari amalan, dibari baju, bari tapih, bari gamis. Iyo. Dibari makani, minuman apaan. Ngetek ya lagi sidin ini ngetek. Ngetek sidin sudah. Kawal sidin serantang seruntung Gus Saman Jalil. Sekalinya harus tetap kubur. Nah, pada rami banar bagayaan. Lu apabila hari Sabtu iya sudah. Setengah meter kambang. Nah. Kada bahiri lah nang lain, handak jua mati. Mun sampat melihat nang kaitu, rasa koler jua mati, sedang. Sedang mun koler jua mati, sedang. Guru Rasad mati, ya Allah, sasak. Sasak urang maanjurakan. Ya, nang lain-lain ini mun koler jua mati, sedang. Sedang sudah. Sedang. Garing Guru Rasad handak mati di Makkah. Mulai umroh kaya sampai haji, kahandakan mati di mana? Sekalinya memang tanah dicungkuli urang jua. Wa ya'khudzu syakk bil yaqin, habis sudah. Falau syakka fi isti'abi udwin wajaba alaihi isti'abuhu. Lamun ragu-ragu pada marataakan satu anggota, ratakah sudah tadi teh muhaku kadakah? Ragu-ragu, wajib atasnya marataakannya. Nah, inggan situ batitik pulang. Ikam mangaji fikih ni nang pertama mubtada habarnya, ya kah? Nang kadua fi'il fa'il maf'ulnya, titik. Nang katiga maknanya telah akan datang. Itu penting. Ya kah? Nang kaampat pulang atop-atopnya. Penting. Nang kalima kembali domir, penting. Nang kaanam kembali isim isyarat, penting. Ya kah? Nang katujuh, nah, makna aidan penting. Itu supaya samunyaan itu jangan tasalah mamaham. Pabila tasalah mamaham, hukum berubah. Jadi membaca fikih ini kada kawa model tasawuf. Tasawuf itu sot baca. Nah, ini pahamannya, nah, ringkasnya kaya ini aja. Nyaman itu menjumlahkan. Jadi kada kawa kita handak nang bedadas, kada kawa, mesti gamat. Tapi rami, munnya mati sama aja, mati dalam menuntut ilmu jua. Au hal ghasala yadahu salasan au sintain ja'alahu isnataini wa ghasala salasatan. Atawa inya ragu-ragu, tiga kah basuh tangan, sudah dua aja kah? Ambil nang dua, artinya tambahi sekali lah lagi. Habis. Wala nadhara ila ihtimali ziyadati rabi'atin. Dan tidak menjadi bahaya lamun kita membulih jadikan labihan nang kaampat. Artinya, mun aku tambahi, kalu labihan. Lamun aku tambahi nih, kalu labihan. Itu la nazar, jangan dipandang sama sekali. Jangan diasi. Nang kita asi itu adalah yakin. Ya kah? Nah, itu. Al yaqinu la yuzalu bisyakki. Itu kaidah usul fikih. Wahiya makruhatun, sedangkan artinya melabihi pada tiga hukumnya makruh, busiah labih. Nah, jangan dipikirakan itu. Mun tapikirakan itu kita kada memakai nang yakin tadi. Li'annaha, karena bahwasanya ihtimal ziyadah nitu la tukrahu illa in tahaqqaqa annaha rabi'ah, kecuali yakin bahwa ini memang ampat hanyar makruh. Lamun ragu-ragu itu kada makruh. Paham kah? Nah, itu. Habis wayajibu tarkut taslisi, dan wajib. Nah, ini napa ini bedabit di pinggir nih, masalah wujubi tarkit taslis. Artinya ini masalah wajib, kada boleh dua dan tiga kali membasuh. Manduai kada boleh, manigai kada boleh, berdosa. Kenapa? Kasairis sunan, seperti sunat-sunat nang lainnya, kada boleh tiga kali, tiga kali kada boleh, dua pun kada boleh. Wa, nang boleh cuma sekali aja. Lidikil wakti, karena waktunya sempit. Nah, ya kah? Waktunya sempit. Wahtiyajin ilal fadili li atsyi muhtaramin. Nang wa qillatil ma'i, atawa mintu anu waktunya lebar aja. Cuma hajatakan banyu atau model motor jamban bahari, mahajatakan minum banyu. Motor jamban bahari kan dikinumi banyu jua ya kalo basah. Ya lo, ditunjul. Ya kalo, bunyiannya di pinggir sini pet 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 ya. Ya kalo, banyak belah napanya. Anunya ucusnya isi lawan kalaras pisang. Gedebes gedebesnya gedebes. Motor jamban bahari ta. Lamun memerluakan banyu nang labihan ni gasan ada nang kahausan, nang kahausan ini adalah muhtaramin, urangnya nang dihormati, seperti onta tunggangan, apalagi manusia. Ya kah? Nah, kucing dihormat kada? Nah, itu anjing nang cagar menjaga rumah atau kebun, ya kalo? Lamun kita pakai maniga kali, inya kasihan mati kahausan, maka kada boleh kita tiga kali. Nah, itu sekali aja. Nah, kaya itu agama maatur. Wa yusannu tarku dzalika, dan disunatakan maninggalakan manigai. Ini sunat aja hukumnya. Li idraki jama'atin, untuk manyampati sumbayang bajamaah. Lamun basalang tiga kali, tiga kali basuh kada sampat bajamaah, baik sakali, sakali aja, asal sampat bajumaah. Malam yarju, roja yarju, ya kalo? Ha? Roja yarju sama lawan apa? Da'a yad'u. Iya, sorop pada nita. Nah, sarap ngarannya itu. Malam yarju jamaatan, salama kadada ia maharap-harap ada jamaah nang kedua. Lamun model di Masjid Nur, jamaah kasing rantian. Biar aja kita tiga kali, sebab ini dulu ampih ada pulang kena kawal nang berjamaah nang dudi, tetap sunat napa tiga kali itu. Ini orang sekali aja sembahyang berjamaah. Jadi perlu kita menyampati jamaah, biar aja membasuh lawan menyapunya sekali, sekali aja. Wat taslisu mubtada fi mashil khuffi wal imamati wal jabirati khilaful aula. Bermula maniga kali pada manyapu khuf. Nih, khuf itu sepatu, sepatu tipis. Sepatu tipis. Nah, ya kan? Sepatu tipis. Kada ada di sini, kada ada. Itu musim dingin, orang di negeri Arab ada khuf ngarannya. Gitu. Wal imamati, dan menyapu di atas surban. Ya kan? Wal jabirati, menyapu di atas perban. Hukumnya wat taslisu khilaful aula. Ya kan? Ya kan? Jadi nang aulanya jangan artinya. Sebab itu basah lalu kena sepatunya. Surbannya basah jua. Ya kalau banyunya sampai ke koreng. Koreng nih, karena banyu kalinya. Maka diperban sudah koreng tadi. Jadi sekali aja menyapunya, jangan tiga kali. Wa mashu jami'ir ra'si, dan sunat lagi menyapu seluruh kepala. Minta. Kalau menyapu sebahagian kepala apa, wajib. Menyapu sebukuan kepala sunat. Lil ittiba, Nabi Muhammad nang kaya itu. Sebukuan lalu. Nah, jadi lamun kita baudu menuruti Nabi, waktu menyapu kepala tu sebukuan lalu. Caranya Nabi Muhammad menyapu kepala sebukuan nang kaya apa? Tunggu sebentar. Sesudah pesan-pesan berikut. Mana tadi? Ini cara Nabi lah. Nah, itu. Walladzi yaqa'u fardhon huwal qadarul mujzi'u faqat. Bermula sapuan yang fardu, yaitu sakadar nang cukup itu aja. Wal akmalu, nah ini gawian Nabi nang paling sempurna. Wad'u musabbihataihi ala muqaddami ra'sihi. Maandak dua telunjuk tangan kanan kirinya ke atas muka kepalanya. Wa ibhamaihi, dan maandak dua ibu tangannya, ala sulgaihi, di atas dua papilingannya. Summa, lamun sesudah itu, yudhibu bihima ma'an, menjalanakan ia dengan keduanya, keduanya tangan tadi, anu musabbihatai tadi. Nah, musabbihatai tadi. Anu, ma'an baimbai. Ma adal ibhamaihi, jangan dijalanakan dua ibu tangan. Sampai ke mana menjalanakan? Liqafahu, sampai ke burit tundunnya. Nah, summa, kemudian, yaruddu, membulikakan ia akan tangannya tadi, in kana lahu sya'run yanqalibu, jikalau ada baginya rambut yang terbalik, artinya panjang atawa lamah. Nah, itu. Nang kaya ini caranya, cara Rasulullah. Ini banyu. Ya kah? Nah, ini banyu. Ini bumbunan. Kali, ambil pulang banyu, ini bumbunan. Dua kali, ambil banyu, bumbunan tiga kali. Hanyar basuh tangan, tak, culup tangan nih, nah, ke banyu. Nah, paham kah? Nah, ini nah, ini sampuakan dua ini nah. Nah, sampai ka burit tundun. Lamun rambutnya panjang atawa rambutnya lamah, model kaya aku ni kada panjang rambut tapi lamah. Mbah kada model sagar. Nah, bulikakan pulang, ya rutuk, bulikakan. Sekali, culup pulang sekali, pasang sini. Nah, itu pulang. Culup pulang. Habis ya. Itu ngarannya manyapu seluruh kepala, nang kaya itu Nabi. Lalu kita maingatakan nang kaya ini Nabi Muhammad diudui Tuhan. Itu ngarannya Muhammad berlaku, Allah melakukan. Itu rasukannya, amun kada tahu nang kaya ini dimapa, napa nang dirasuk? Mun kadada bendanya kemana marasuk? Ka gaguling lah. Ya, itu aja dulu, mudah-mudahan artinya munnya Tuhan meridhoi kawa menyambung pulang kita. Hah? Mudahan kawa tah ya kan menyambung pulang. Tunggal dikitan, tunggal dikitan tahu nang kaya ini Rasulullah, kaya ini Rasulullah, kaya ini Rasulullah. Nah, mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatakan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita istiqomah dalam ibadah, mati dalam syahadat. Al-Fatihah. Wa ila hadratin Nabi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ulun banyak-banyak minta ridho.